sang, mơnit anai gơmơi yơh lĕ biă mơ̆ng tơlơi hơdip rĭm čô ta ană ƀôn sang Dêga ta tŭ tơlơi čang rơmang kơ bruă hăng tơlơi rơngai lŏn ala ta pô. Anŭn tơlơi čang rơmang ƀu bruă anai ôh met wa, ayŏng adơi ƀôn sang sui thun laih, ta ƀuh ră anai lĕ ƀu thâo jing ôh. Đa hmâo ayŏng adơi met wa, ta ană mơ̆n ta, đa pơmưč hĭ, đa ñik hĭ. Hơbĭn bruă kơ ngă jing. Sui thun laih kơ ƀuh kơ ƀu thâo jing ôh. Ană ƀôn sang djai kơ tơnap yua kơ ană ƀôn sang. Yua kơ ngă ană ƀôn sang tơnap. Yua kơ ngă anai yơh ană plơi pla, ơi krao čŏk hia, tăp năng nao dŏ sang krư̆, đa djai sang krư̆ mơnă anai. Tơl anŭn lĕ, mưč hĭ ƀing kơpul mă bruă. Yua anŭn anai ayŏng adơi plơi pla, mơ̆ng pă lĕ ñu kaih. Mơ̆ng ƀơi ñu thâo jing. Tơbiă mơ̆ng ta pô, ƀu tơbiă mơ̆ng arăng ôh. Yua bruă anai lĕ, lu mơnuih kơnang kơ Mi, tŏh kơ Prăng kơ kiăng ngă kơ ta. Mi Prăng kơ mơi ruă ruai grăp mơ̆ng ñu mơ̆ng ngă kơ ta ôh. Ta pô ngă kơ ta pô, ayŏng adơi met wa. Tơ ih ƀuh klă tơ. Bruă hma pơdai, bruă lŏn čar ñu pha ria. Anŭn kơ mơi grăp mơnit mông, tui dlăng, tui sem, pran jua kơ ană ƀôn sang Dêga. Hơnai ih thâo mơ̆n, tơlơi đaŏ anŭn lu đaŏ kơ lŏn ala, đaŏ kơ lŏn ala, ƀu đaŏ kơ Ơi Adai. Yua kơ gơmơi kiăng ruă ruai anŭn đaŏ lŏn ala. Đaŏ huĭ kơ kơnuk kơna kiăng kơ Yuan, anŭn đaŏ lŏn ala. Ih thâo laih lŏn ala kơnuk kơna tơm hiư̆m pă. Anih ñu jơnum, hlâo kơ pŭ kơ Ơi Adai hiư̆m pă. Kơ pŭ kơ rup trah ñu hlâo. Anŭn tơlơi đaŏ anŭn ƀu hmâo đaŏ kơ Ơi Adai ôh, đaŏ rup trah đôč. Đaŏ yang sat kơ kơ. Anŭn mơi lĕ đaŏ lŏn ala. Ih đaŏ Ơi Adai, ih anăm huĭ kơnuk kơna. Kơnuk kơna djơ̆ kah, ih tui, kơnuk kơna ƀu djơ̆, yua dah kơ anŭn, cộng sản anai ñu lợi dụng. Ñu tôn giáo, ñu nhân quyền. Lợi dụng tôn giáo ih thâo mơ̆ ñu mă, kơ tơlơi ñu iâu, pơhrăm ană ƀôn sang đaŏ. Lĕ hrăm mă, ƀu ka ƀu truh tơm blan tơm thun ôh, tơm ƀu mục sư. Tơm mục sư hiư̆m pă ñu brơi gai abih bang ană ƀôn sang Dêga. Đaŏ ƀu hmâo đaŏ kơ Ơi Adai, đaŏ lŏn ala ta. Đaŏ kơnuk kơna. Anŭn yơh tơlơi đaŏ ñu mă pơhiăp Ơi Adai ƀu thâo mơ̆ hră Rôm ñu mă, črăn 13. Kơ pŭ kơnuk kơna. Yua dah kơnuk kơna Ơi Adai mơ̆ brơi. Samơ̆ ñu ƀu thâo Ơi Adai brơi ñu lĕ mă bruă kiăng kơ pŭ Ơi Adai. Samơ̆ kơnuk kơna anŭn gai hĭ ƀing pô đaŏ Ơi Adai. Či kơkuh kơ rup trah. Ta tui mơ̆ng ñu. Ta anăm tui mơ̆ng ñu. Yua anŭn kơ mơi dŏ anih ta ƀôn kơpơi anŭn lĕ, janh janh, kuah janh janh, tlam janh, đu đu kơ tơlơi jĕt lĕ. Anŭn tŏ hrơi anai, mơ̆ng anai pơ anăp, anai lĕ jing lơ 12. Anai ta thâo, blan 9 anai hiư̆m pă či truh. Laih dơ̆ng, lơ 2 dơ̆ng, blan 10. Hiư̆m pă, tơlơi diễn biến ñu hàng ngày, kơ tơlơi bruă chiến lược, kơ bruă ñu iâu Dêga ta pô. Mơi thâo kơ tơlơi mơi pơhiăp anai, anai đu mơi thâo ană ƀôn sang ta ƀu tui kơnuk kơna ñu mưč. Ñu lĕ bruă ƀu hmâo ôh, hlơi anŭn huĭ, hlơi anŭn ngă gih, hlơi anŭn lăng gih, anŭn ñu lĕ kơ mơi. Samơ̆ sem lăng ih mơnuih ta. Tơlơi truh anai lĕ, abih bang bruă mơnuih anai kơjăp hăng tơlơi rŭng răng. Thu yơh kơ tơlơi anai. Yua dah anai lĕ ƀuh hơdră ñu iâu kơ čar Mi anai anŭn. Ƀu hmâo yua phao kơtong hmâo kơ tơ. Kơnơ̆ng kơtleh mă mơ̆ng asơi đưm sĕt đôč. Ñu iâu thuế quan anŭn. Anai Việt Nam rŭng ai mơ̆ anai ƀuh yơh. Ur kơtlă đôč mơ̆ 20%. Ka ƀu lĕ čar Mi ñu yua hăng tơlơi phiăn, kơ tơlơi luật ñu iâu bật đèn xanh, kơ mơnuih Dêga ta. Ñu pĭt lĕn nao, ƀu hmâo lĕn dŏ ta. Anŭn hơnai Yuan Đảng Cộng sản hơnai hiư̆m pă, ñu mă bruă hơnai ñu iâu lợi dân trị dân. Ñu ƀu thẳng tay anai, tơdah ñu thẳng tay lĕ quốc tế Liên Quốc ƀuh kơ ñu. Hiư̆m pă ñu brơi ană ƀôn sang, tơdah ană ƀôn sang ngă tơ. Mơ̆ng ngă ta pô hiư̆m pă, mơ̆ng ih bưp tơlơi rŭng, ñu nao tlah kơđi, ñu pơgang brơi. Djơ̆ prăk, ñu ƀơ̆ng prăk, djơ̆ lŏn, ñu mă lŏn, ñu pơgang, ñu mă prăk brơi kơ ñu. Anŭn kơ mơi mơtă mơtăn met wa khŏm ƀôn sang, tơ ih hơdip hăng Yuan, pơ anih lŏn čar Việt Nam, tơ ih thâo răng, tơ ih ƀuh klă. Wơ̆t met wa khŏm tuan ană mơ̆n plơi pla tơ pơ Mi dih, mă bruă tiêm neo, lĕ lu bruă Yuan, ñu mă bruă kơ Yuan, tơ ih răng. Anăm pơmĭn ôh abih bang bruă ôh ta dŏ tị nạn, arăng tị nạn mơ̆ ñu dŏ čar Mi, ta dŏ čar Mi, ta mơak klă đơ̆ng ñu. Mơ̆ng anŭn lĕ mưu kế chiến thuật ñu lĕ ih ƀu dưi thâo ôh ñu tơ ñu pă. Tơ kơ mơ̆ yua tơ kơ pô, tơ kơ găn lu kơ ta kơ ƀuh tơlơi thử thách hăng tơlơi pơhiăp mơ̆ng bruă mă. Arăng pơhiăp kơnơ̆ng arăng lợi dụng ta đôč. Arăng pơhiăp ñu kiăng djru ta, kiăng xây dựng ta đĭ biă ôh. Ih ƀuh ayŏng adơi ta dŏ pơ Thái. Lu mơnuih lĕ. Đa lĕ ñom anai, đa lĕ ñom krŭ mơdua čô. Đa lĕ tơpul adih, đa lĕ tơpul anai. Tơdah ih lăng video anŭn kơnơ̆ng ih ruă akŏ anŭn ruă thŭn kơ ih pô mơ̆n wa. Samơ̆ brơi tơ ih anăm lăng lăng. Brơi ih nao hương pơ anăp ih lăng pơ anăp. Mrô sa ih lăng ih đĭ mrô dua. Ih thâo krăn kơ bruă ñu ngă. Ih đang phán xét pô adih pô anai ih lăng lŏ. Ñu ngă anŭn kơ̆t lĕ, mơ̆ng anŭn yua ană ƀôn sang. Anŭn yơh. Tơlơi gum gôp ñu pă. Ñu gum gôp đĭ biă, ƀôdah gum gôp kah pô. Đĭ ih lăng. Anŭn chiến lược Yuan anŭn lĕ ñu gum gôp anai, anai čăm kiăng ča đăp kah phung ta pô. Mơ̆ pơ sang Thái anai. Čar Thái anai. Yuan mơ̆ ngă tơlơi thuê pơ sang jơnum. Ƀu yơh. Prăk Yuan mơ̆. Anŭn mơ̆ pă. Tơdah ih thâo ƀuh, ƀuh ih lĕ Yuan klă lah, Yuan kơ đaŏ ih dih lah. Yuan djru pơ ta sang jơnum anai lah. Ta tla sang phŏng, phŏng Thái, čar Thái, tla pơ phŏng lĕ, ta phŏng lĕ. Ta mơak lah. Brơi ih thâo mục đích ih rai anŭn, ƀu djơ̆ ih rai yua kơ tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ mơ̆ ih hmâo laih. Đaŏ ih kơnơ̆ng iâu laĭ Ơi Adai. Ƀu djơ̆ ih nao sang jơnum dih ôh. Ơi Adai dŏ mĕt wa. Ơi Adai dŏ amăng pran jua anŭn ih iâu laĭ anŭn. Anŭn ih gum gôp anŭn. Anŭn ih luă gŭ anŭn. Anŭn ih gưt pơhiăp Ơi Adai. Anŭn yơh Ơi Adai dŏ. Anai rai pơ Thái anai hiư̆m pă. Nao pơ Mi hiư̆m ƀơi. Nao pơ Mi pơkơtưn blơi sang jơnum. Dŏ pơ Thái pơkơtưn ĕp tơpul. Anŭn yơh, kơmơi tăm tăm brơi abih bang mĕt wa khua ƀôn sang. Brơi ih thâo răng, amăng tơlơi hơdip hrơi anai hrơi anai tuč laih. Lŏn pư̆ ih ƀuh laih, čư̆ rơgơi ih thâo laih. Čar anai blah čar adih, čar adih blah čar adih ih ƀuh yơh. Anai truh pơ anih Đông Nam Á yơh anai yơh. Hlâo dih arăng kơñăm tơlơi hiư̆m pă. Ƀơi anih Biển Đông hmâo tơlơi blah chiến tranh thứ ba. Anai tui lŏn Biển Đông, quê hăng kơdư dơ̆ng. Thái hăng Campuchia anai hiư̆m pă hmâo tơlơi rŭng. Lŏ djai mơnuih mơtăng tal anai. Anŭn yơh tui mĕt wa, ta rơngot mơ̆n. Yua tơdah ta hmâo lăng ôh anŭn tơlơi mơ̆n. Anai ƀuh kơ ruă ruai lu wơ̆t, kơmơi ruă ruai. Anai hmâo ta đaŏ Ơi Adai, đaŏ kơ mơnuih. Ƀuh yua ruă ruai lĕ, rơpơi mơ̆n dơ̆ng lah. Đa hmâo đa, pơkiaŏ gŏp dơ̆ng. Ĕp tơpul. Pơsua gŏp. Đa čih anăn anai, đa čih anăn kơmơi wă, hmâo tơlơi plah. Đa čih anăn kơ anai lah hmâo tơlơi plah. Đa anŭn, đa tơpul anŭn hmâo tơlơi plah lah. Anŭn hiăp. Anŭn kơmơi mơtă čen čen ayŏng adơi mĕt wa, kâo khăp pap abih bang tơ ih. Brơi tơ ih răng, laih dơ̆ng amăng tơlơi hơdip. Ră anai lĕ tơlơi plư djăp anih. Dŏ pơ Mi plư pơ Mi mơ̆n, dŏ pơ Thái plư pơ Thái, dŏ Việt Nam plư pơ Việt Nam mơ̆n. Brơi tơ ih hiư̆m ƀơi, ih hŏ lĕ kơ ñu pơhiăp. Ih hŏ tui kơ ñu. Brơi ih thâo kơnang ih pô. Ih lăng lĕ tơlơi ñu hiăp anŭn, ñu lĕ mŭt tơpul mơ̆ng anai, tơpul mơ̆ng adih, ñu rai ñu ngă kiăng laih hă. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo hlơi ñu djru. Kơ bruă kơ̆t ñu ngă. Ƀuh mơ̆n ñu čŏ ču ană ƀôn sang. Anŭn anai đa lĕ ƀuh ñu hiăp djơ̆ lah djơ̆. Ƀing hiăp hiư̆m plư lĕ. Ñu hiăp djơ̆ soh ih tui ñu. Tơdah ñu hiăp djơ̆ kơ ih tui ñu. Anŭn yơh anai mĕt wa. Anŭn tăm tăm tơ anai tơlơi plư tơ ih krăp kơ mơ̆n. Tơ ih thâo răng. Tơ kâo pô dŏ tơkah lăn anai lu ayŏng adơi plơi pla kâo ƀuh. Bruă ñu ñu, sa kâo kăn hmâo hil kơ ñu, hmâo ƀuh kơ ñu, bruă ñu ngă, ta ngă. Arăng lĕ tơpul dih dŏ, tơpul dih dŏ, bruă ñu ñu. Ta răng mă ta huĭ lĕ hrăm tui. Ta sa čô mơnuih ană ƀôn sang. Tơdah ih lĕ hăng ñu lĕ či ih hmâo dŏ kơ ƀôn sang ih dŏ kơ ñu či. Ñu pă kơ biă, mơ̆ng phŭn akha, prăk dih, biă ngă kơ ñu. Anai, anŭn biă. Anŭn Jrai New Free, tăm tăm tơ anŭn Jrai New Free, New Free bang mĕt wa khŏm tơ ƀôn sang khăp ih, hmâo mơnuih ƀôn tơ̆ng ƀai đung đĭ, kơ tơlơi ră tơlơi krăp rơmô, ană ƀôn sang thâo kơčăng, thâo djă kơjăp, kơ tơlơi hơdip krăp rơmô. Yua thŭn blan anai, arăng tlah kơđi, Đêga ta, hăng Yuan. Laih dơ̆ng blan 9 truh blan 10. Laih dơ̆ng lơ 20 anăp anai. Ta ƀuh arăng lĕ hiư̆m pă Yuan kiăng dưm kơ ta, anŭn ta kơsem lăng. Ñu lĕ ñu kiăng arăng iâu kơ ñu hlơi. Ih yap ƀing mơnuih mơ̆ng tơña anai. Tơdah ñu ôh mơ̆ng miền Bắc, mơ̆ng Trung Quốc, mơ̆ng wă anai mơ̆ng anŭn arăng ƀuh yơh. Anŭn arăng tơña phong tục tập quán. Laih dơ̆ng kơ ñu dưm djuai ania. Dŏ ƀơi anih lŏn tơča tơpul. Pơ mơ̆ng miền Bắc anŭn dưm ƀơi. Rơnŭk Bảo Đại hiư̆m pă ñu. Arăng tơña. Yua anŭn arăng hmâo hla kăng, djăp djang. Anŭn ƀă, mơnuih ƀôn sang, khăp ih kơsem lăng, hmâo mơnuih mơ̆ng tơ̆ng ƀai đung đĭ, kơ tơlơi yit lê, ƀă tăm tăm, lu hloh dơ̆ng kơ ană ƀôn sang Đêga kơsem lăng, hăng tơlơi pơhing phrâo, mơ̆ng thư, anŭn ƀă, mơnuih ƀôn sang khăp ih.